Çendî tu xweşî? Gelekî dilxweş im. Bijî Kurd, bijî Partî, bijî Barzanî. Her bimînî Serok Barzanî emrê te hindî çiyayê mêratê bilind bî. Serok Barzanî riha xwe dê qurbanî tu ke mey Barzanî hezar car li to pîroz bî. Tevaya kur û keçê Kurda pîroz ke me vê ahengê. Înşallah her sal ev ahenge her hebin. Bijî fermanda ez gorî te bim fermanda Mensûr Barzanî pêşkewa. Çaye bû fermande salone û karê berdewam bî. Karekî gelekî pîroz e. Ez pîrozbayê li fermande Mensûr Barzanî dikim. Înşallah gelekî sax bît. Gelekî sax bî her pêşkeftî bî fermande Mensûr Barzanî. Ev ahenga em hez kein her sal bo genç û kurê me bêne kirdin. Em xweş naçemînîn bo pêşewa pêşmergewa Barzanî. Kî zava bê ewrge kî yê te zava bê ewrge? Birayê min zava ez gelekî keyfxweş im. Erê wela ez gelekî keyf. Hez key berdewam bî. Berdewam bî îşa dê berdewam bî. Hindî partî hebî ev ahenga dê berdewam bin. Hindî fermande Mensûr Barzanî hebît ev ahenga dê berdewam bin. Hindî Barzanî hebît em dê her berdewam bîn ew jî dê her berdewam bin li ser vê rêbazê. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Hindekî navê rê de partî jî nîne bes partî meselen hizbê herê kiriye sazî. Ê bi xwe, bi xwe ewa rêbaza Barzaniyê pîroz ferq û cudayî bi kesî naket. Bê ferq û cudayî ye. Lewa Partî Demokratî Kurdistana ku ferq û cudayî nebî. Serok Barzanî madem ku Serok Barzanî yanî xelas. Xwe neçemînê bo pêşewa pêşmergewa Barzanî ez gorî qurbanî te me Serok Barzanî. Xêr bên ser ser û ser ser. Bo pêşewa pêşmergewa Serok Barzanî.